rezos eternos. Nunca pensé que entrar a ese colegio católico me haría pasar el peor miedo de mi vida. Mis papás decían que era lo mejor para mí, que la disciplina me iba a ayudar. Pero desde el primer día en el internado sentí que algo no estaba bien. No era solo lo estricto, era el ambiente. Demasiado silencioso y tenso. Había un lugar del que nadie hablaba, el ala antigua. Un pasillo largo, siempre cerrado, al fondo del segundo piso. Una vez le pregunté a un compañero que sí que había ahí. No vayas de noche, me dijo. Se escuchan rezos. Me reí en ese momento, no di crédito a lo que dijo, pensé que solo intentaba asustarme. Hasta esa noche que me tocó escucharlo por mí mismo. Era de noche y desperté de golpe, la verdad no sé por qué pasó. Miré el reloj, 3:44 de la mañana. Todo estaba oscuro, pero entonces lo escuché un murmullo. Al principio pensé que era viento, pero no, eran voces. Muchas voces, susurrando al mismo tiempo. Sonaba como una oración. Sentí un nudo en el estómago, pero la curiosidad pudo más, así que me levanté despacio, sin hacer nada de ruido, y salí al pasillo. El sonido venía de la habitación que siempre estaba cerrada, nadie se atrevería a ir conmigo, así que fui solo. Cada paso que daba hacía que el murmullo fuera más claro, más fuerte, más inquietante. Cuando llegué, vi una puerta entreabierta, eso me pareció muy extraño pues ese sitio estaba cerrado con varios candados. De adentro salía una luz débil, como de velas. Me asomé, y vi muchos alumnos, pero no eran como nosotros. Sus uniformes se veían viejos, de otra época. Estaban de rodillas, todos en fila, rezando en latín. Sus voces eran raras, eran vacías, como si no estuvieran realmente vivos. Y al frente de ellos había un sacerdote. Era alto, para ser honesto demasiado. Su rostro estaba cubierto por sombras, pero sus ojos brillaban rojos en la oscuridad. De repente, todos dejaron de rezar al mismo tiempo. El silencio fue peor que el ruido, sentí muchísimo miedo, quise irme, pero no podía moverme. Entonces el sacerdote levantó la cabeza, lentamente, y volteó directamente hacia mí. Sabían que yo estaba ahí. Las velas se apagaron de golpe y en la oscuridad escuché pasos. Corrí sin mirar atrás, con el corazón latiendo tan fuerte que sentía que me iba a desmayar. Llegué a mi cama y me metí bajo las sábanas, temblando. No dormí en toda la noche. Al día siguiente, fui con el director. Le conté todo. Pensé que me regañaría, pero no. Solo me miró serio. Esa ala está cerrada desde hace 40 años, dijo. Sentí frío. Hubo un incendio. Un grupo de estudiantes estaba rezando ahí en la madrugada, sin permiso. Nadie salió. Me quedé en silencio, ahogando un grito. ¿Y el sacerdote?, pregunté. El director tardó en responder. Desapareció esa misma noche. Fue lo último que me dijo. Esa noche, me acosté tratando de olvidar todo. Cerré los ojos, pero entonces lo escuché. Justo al lado de mi oído. Un susurro en latín, yo no entendí las palabras, pero sentí el significado perfectamente. Te vimos. Anónimo. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y suscríbete, gracias.